Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ona kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ube jariah palarai damam si dingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dua ajur dengan liah sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan tak pakai. Badan ayah beran suatu kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan berganjua balik pulang, ketampe asa mulo jadi surut ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limu cukui stanggia ya bungo. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mairiang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandam pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang mahir yang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah penimbunan tatagak mejan nanduo menyalo jiluang hitam. Doa dibaca penghabisan. 7 langkah maik di kubuana. Datang malaikat pibatanya. Tapi jangan kantanyo kata jawab usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak nantakana kasiah tagayang alun sampai. Jokuk basuun mbak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun waris ke dibagi usah diarok dari ayah. Sabab Allah deba itu. Salamu dunia ditunggu, ayah disesu para sayang gilo diarak-arak untuang. Tapi keganti ameh mbak diurang timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruh bertinggalkan banamu pitaruh ayah. Itulah tanda kasih sayang utang nanyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Danga kemalah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari janganlah hilang. Ganggam mare pacikan taguah, siang ngambillah kepatungke, kok malam jadikan suruh pidoman patang ke pagi. Takalo masuda ulungu awamulo insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo kilek patuih hujan besabuang kalam nembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang sepueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan landuo bunyi pakiak sepanuh kampuang cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya 100 jontuangnya. Adapun tujuan mengkasihnya mangko jodarah semutibu. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk kida mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nganyu hadang cakak dan tidak kunjung damai. Pakiak bukan sembarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia Jomariam tandu negari dalam parang. Maka pada hakikatnya nak. Hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak menang. Kemenangan dan jangka istana menuju kursi di partuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Badaulat di muka bumi Allah banana menobatkan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pasankan nak. Usah menjadi raja kalah. Nan berjalan menakua-nakua mengicek ketagun-tagun.
hilang banso punah martabat, menambah gantang petanakan menyamak dalam negari. Kalau ang nak tahu juona, hidup nangko indaklah lamu dunia hanya sekijap mata. Caliaklah contoh jo ibarat. Masulah ia disonsong abang mati dianta dek sumbayang. Antara abang je sumbayang disinan kamat dibacokan hingga itulah jatah mua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato di beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa derimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singona bukan menggadang bakato dareh bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indakna. Bukan dah itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masonan pendek bapacu marabik boko membuat amal kebayakan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling pengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak giliran tangan masak lacuik makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilaku hidup itu namanya. Selamping daripada itu, umur bukan sabatehku buat hidup bukan salaci habis. Tapi ada hidup sesudah hidup. Panjang dan tidak kau juangan nak. Itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tak buat bertimbang mulut dengan Allah. Makhluk kataat khaliknya. Kita memacik kali kambana, usahkan buat tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putih keduanya, sinang kehanyut handam karang. Kini dirintang ngangan-ngangan iswa diseso penyesalan. Di dunia rintang jurato, di akhirat gilo juga gau kalamlah jalan kesarugo. Mangana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang kalangi, hubungkan diri ya Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhuaju manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nanduo sagaragai kapanan duo salabuhan samo Jawa kaduonyo. Manunakkan duang janyayah, ijanlah bosan menerangakan mengecek indak kalamu tagadek sesu menyimpannya. Jika anak arif memandang simak jadalia mata batin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Nang di muka suik runggo atas, ialah ruang di kapalo bakandak isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tersebut runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati sangka yuman lubu agamu. Ikolah pidoman jurumudi keganti kompas di nangkodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan tak dikanyangkan umpamu peraka tempet barang. Tansanu muatan kosong, alamai oliang jalan kapal, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau labuliah ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kuciang warnanya kunyang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya, orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani karena bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarat. Cala Allah tajam punado, tinggal di bawah menyampaikan. Adat Allah syarat punado, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nang ketiganya luak nan bunsu, corak hitam lambangnya kanjang. Rila jasaba bau sau rumput nan indak pandang daun. Dek padi mangko menjadi, dek ameh mangkonyo kame. Mengecek iyo je pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi.
ekonomi basu canggihnya. Itulah tali sahalai pilim tigo tungkunan tigo sejarangan. Kewaang nak samparono nak menjadi orang baharago. Sadundun jasmani jirohani dunia dapet akhirat buliah. Mako sarekkan kepalo je pengetahuan panuhkan dadojo gamu gasaklah paruit juara tu. Dia teh tungkunan tigo sinan tajarang kehidupan. Masak hakikat manusia insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumi naracu menimbangnya. Kok cadiak saja kadipanggakan iduit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Amih hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecek urang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta lakit talilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka kecek taimpi di nangkayo. Baitu pun awak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pasak lidah. Sombong pakabua muaronyo. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak bak lonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang namukan. Dibaliakkan daripada itu nak. Kok dia teh isi lapan cadiak Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyulungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknya, kok kayo suku dimakan ringan tangan menolong orang rajin basakai pesidakah. Kok tumbuh hawa orang cadiak kusui satu lah menyalasai karuah baringan mempajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mengkuaman. Maka dari itu nak. Satiok kakuk kadia wairun yang sepatah kadisabut. Bulek lawana ketuati sesuai dalam kiro-kiro. Nanyakan dulu kata raju. Caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nan piawai indak wakicuah salamonyo. Anak kandung belahan nyau jaret sama tuayah bundo putus tak jawa keduleh. Sepihak kebadan diri ayah, urangan bukan cedek pandai. Ilmu kurang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam rumi lah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu kabanyanyi mustahil selumpuh kemenari baarang butuh kemembimbing. Hanya dek sungguh rajin menyimak dari alam dapat baguru di sinan tibu pengajian. Mari to cari rasionya. Di balung sebelum kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru bumi jelangit ado di dalam. Kini na ayah curayayah papakan tuah cilaku nang talukih, dicaliak jemato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Ado ampek suruhan nampek tagah nak. Nan pertama, idulah bak rumpun awa, usah dicontoh bak tibarau. Yang kedua, tiru beringin tengah padang, jauhkan sifat bak kiambang. Nan ketiga, simaklah hanau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan keempat, jadilah serupa paku, ijan seroman jubindadu. Baatakah rumpun hawa ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuh di tampek lereng tanah suku tabiang memuji. Kok indaklah hurip na mengungkuang taban badoro sedionyo. Bukit pun mindak tasesu lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapat junjung. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunuju. Ba itu sifat kadipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, biar kampung atau dirantau membawa rahmat gerang banyak. Pandai-pandai je masyarakat, tahu-tahu melinggang raso, usah pemaha tapi rugi. Kok mengecek maga agak, pikiakan tiok kabakato tapi usah katokan dan tapi kia. Sabab luku di pisau tampak darah nak, 2-3 taweh penawasan yang tidak tampak bakit. Tapi luko di lidah sulit ubeknya mandanyui kau bunubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam.
Nan bak kain dimakan ngange, lipek patahnya otak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki kekaruang inai padahannya, kok mului entalonce ameh tantangannya. Selain daripada itu, setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya runduak ke bawah menyilau bumi sampai tumbuh gunung yang tidak terlupakan. Sandia babi siap bakih rabuang. Kok sampai kalian kadang usah lupukan jaso tanah tahu membalik budidaya. Lamahnya pulau kan dikatakan. Maliwak diputangin, manggerai dipupuk ribut. Bak cando-cando ketumbang jangan kepatah rata tidur. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indak siapo kemenahan. Satya urueh basambilu. Tiok buku bematan pulau langkuk juduri jumiangnya. Namun tabungkih dalam kalupa dari luar tak nampak rupa. Artinya semantang ngawak diatih usah panden palabiak dadu uju tekabua tu namanya. Balarang bana diugamona tak cecek sepanjang adat. Urang iduit banyak batuah, urang mati banyak kiramai. Lawi sakiran tau bebegu taluaknya barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sekali jangan. Sebaliknya usah pelupukan jasa orang. Walau sahalih dijobayam kadang paedah manfaatnya. Pemaaf sabajurilah habiskan dendam kesumat. Biar orang banyak buruk awak bebudi bayak jua. Pakaikan bana tunakkan luang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jobambu. Baalah pulau jeti barau cuba wang dangang simakkan nak dapat paham makimahnya. Hidup tibarau berumpun-rumpun batangnya barueh-rueh badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasuamba indak batantu pengicuah gadang mukironyo. Taro ketek sebantuak jaguang disilau indak babuah bunga sehalai tak menaruah. Kalau ini tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan terbuka rasionya. Barambuh angin kemudian tibarau madok kemudian. Kok berkisarah kailia inyo baputa kian pulau. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu anggua urang diam minyo merumuak. Kian yo, komariyo, lawan jokawan semuyo. Pendeknya segaluyo indah adu dan tidak iyo. Tibo Golkar lah masuk Golkar. Urang petigo, inyo petigo kampanye PDI paling demuko. Indak bab pendirian. Akas sudahannya jadi anti mundung kuat masuk keranjang tak baitong. Kok pai indak menukuak pulang indak meluai arago bara diri awak. Di dalam bahasa nasional, tapeklah kok dikatakan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan tanpa motivasi dan munafik sulit dipercaya. Awak kok mesti jujur nak. Kok indak katakan indak, kok lai tunjukkan lai. Usah takah-takah si puluh alun di tanah labadarai menipu diri sendiri. Lagak bercanda orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagan yang baalah mantiak perak besapuah di jarinya sarawa bagan tiak juga. Padahal baju basalang balagakan yuang. Tiok kalapau tiap utang, cah bol cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di hariaknya. Anak cacak tabang ke bentiang tibu di bentiang makan padi. Awak rancak kupiah teliang diresek saku tak berisi. Jauhkan banan dan panantun nak. Hongih kecek orang kampung bagunjiang orang suakida. Ada puluh yang seorang cadia menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nan tahu bana. Paisok kawan di santuangnya. Jauh gamu inyonan paham. Nahu sarah mantiak ma'ani tafsir khazan Imam Ghazali kasurau tiak dirayu. Jo politik tahu dahulu. Sajak dari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom Amerika seanjo. Awak bagak juara balai. Sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau digarega layu sungitnya. Kota soal baburu pulau anjiangnya paling betuah.
lupa gerai nan hitam kulit dado lapang jang kia tergantung pinang-pinang bapaneh kulo sambilan buki kajarannya kakaliak kekijang lamuh latigo liang kani sayang kabangkai sekali balun. Baik itu pun ado mengaku santiang juadat pantun pepatah mayabana luak tigo lareh nan duo katu ampe undang do baleh pecahan undang 20 di Malek inyola nampak kami menitah persambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui menyenjo datang kawah mengundak-undak baru diang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakato indak pestinah. Nang sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa tapakai. Ko awak orang indak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan di Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinya tidak tahu, itu bisa diberitahu. Tapi memang susah nak. Indak sadar kalau nyopan dia, aku penyakit abi hubek tunggu menanti ya jalulah. Sipek cadiak tak dapat diturutkan bodoh tak bisa diajari, itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak. Usah ditiru dituladan. Akini cadiaklah pulau kayu gadang beringin di tengah padang. Baurek cukam ke tanah jauh tongjam ke pitalo panuh labuni di rumpunnya. Dek gampo indak tabokekan dek badayalun kata yang konolah goyang ngangi lalu. Taguah hijau pendirian, istiqamah dalam tauhid berprinsip tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuh dipaham, sajangka duduk tak bakisah setampuk tagak tak bapaliang. Walau ba'alah pujuk rayu, haram kunyang karena kunyi pantang lama ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jayah payah pasah biaso. Tapi jangan diagu martabat orang. Lompek selompek ambuat tibo indak bersirap katu duo tak iduit mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang kalangi tinggi malepai yawan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah, bakih belinduang kehujanan panih keganti payuang panji. Uretnya tampek baselo batang nanggadang kesandaran dahan narampak kabagantuang. Aratinya panutan di masyarakat. Cadiak kabakih rang batanyo kayu ketampek rang batenggang bagak tumpuan kemangadu. Satitiak katanya dilawikan, garak juga jadi contoh, sifat kesuri jetuladan sumarak kurang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Sungguh pun beringin tinggi menjulang, tapi tingginya menunggawi bukan main pok di bawah. Walau gadangnya tebirumbun kadang menenggang kenang ketek urang menindak takwi talendo. Itulah sifat pemimpin nak. Samantang berpisau tajam indak sembarang dirawikan doh. Jika menembak balamat jaleh sesaran makan pelor. Tapi kalau darah mateh lanyo ke bawah karusuak siku bermain ke muko mengadan sipak. Atau ngarunci yang yunan barawi lah nyato lurah tababatu malah sau sajo dari ateh. Bukanlah sipak dia baringin nak. Ingatlah. Apabila kayu larabah, baabanalah kagadangnya, batang lapuak daun kerege, usah diaruk ke bepucuk entah tindawan kabungonyo. Tuah nalamu hilang lale, joloncek-loncek ke betonggok kurang mencibia bekulil yang tangguang ladoso salamuko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan nak jauh bala aja penyakit. Nan tadi beringin tengah padang. Baapulo nasib Kiambang. Jika Kiambang ke dibacu itulah semalang-malang untuang nak. Iduitnya menyisiah-nyisiah ku inggo menapi-napi ke tengah takwi galombang. Lai baure indak cukam tajuntai kepalang turun. Walaupun tumbuh diaya, tapi terandam-randamnya tak basah tarpong rapuang tak anyut. Biduak lalu awak bersibak di angin badan batundo kok kunun riak mampehkan. Kiambang adalah simbol manusia rapuh, lamah darah bemental loyo. Sangkan iduitku persaingan nak.
Parang ganas medan kejam, tekad membatu dan utamu mensiu nomor kedua. Ragu-ragu dalam bersikap bimbang setiap keputusan alamai awak mati stokok lah kalah sebelum parang. Urang penggamang mati jatuh anak, urang pendingin mati anyui takwi jebayang-bayang surang. Dek sabab karena itu, yakin-yakin jo pendirian. Jangan bak payung tagajai pasak cualang-alang lamah bingkai, sesiwi angin mendatang sesambu warimai menimpo awak laku cuik matiaka. Tapi layakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nuru Muhammad kipeh labaro tungku batin. Sekali masuk ke galanggang pantangkan babaliak pulang, patah sayuk betungkek paruh lagu nanusah tabangkalai cilaku ayam di sabuangan. Jiko sepancuang alun putih kalau selangkah hendak sampai, kini gagal disuak ulangi. Dibaliak-baliak bamamanggang baru masak luar dalam, diulang-ulang bak menyapuh sinan ketampak kumiliknya. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baik itu kecek cedek pandai. Simaklah pulau anu berimbona, tumbuh tak ragu orang tanam barabuik sigai nak memanja indak suatu nan tabuang. Batangnya menganduang sagu mengkanan nurang sanagari jo kudo-kudo melamakan. Uruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di balah-balah elok kakasau jo kalantai kepaga narancak banah. Daun nan tuo jadi atok nan pucuak ka daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya elok ketali, saga pun banyak kegunaan. Buah lama nironya manis, dimasak jadi lagulo di param tuak namanya kok rasan itulah cukup. Sampai pun kami yang palapahnya tak pakai karbu api. Sabalun datang kewe joronson jatuh dake surang namokan. Sungguh pun awak urang batuah, bansuanau indak takabuah sifat sombong jauh sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tempat tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di nalereng atau nandata, biar di gurung tanah lakuang inyo wasanang ngati juo. Daunnya ndak rampak bana, kok gugua silero tuo jatuh belum buat kerumpunnya indak tagaduah kiri kanan. Sangkanu manusia mencontoh anak batang sampian namu siangnya, pastilah. Nagari aman kampung Santoso gemah ripah loh jenangi barek murah tanam menjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun ridha Allah. Maka tercapailah nagari nan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah dia baituna. Setiap orang berpencarian mempunyai padok surang-surang tak ada istilah pengangguran. Tatimbun jurang kemiskinan hilanglah bingit kenan kayu kecemburuan sosial kata orang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif, nan butuh pambilasuang, nan pakak pelapebadian lumpuh penggaro ayam nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan, baik itu pemimpin mengatakan. Niro ndak boleh sombong kalidih, ko indaklah karajo sapu betumpuak sarok di laman. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, sabab dirabuak kai di api sanggup membakar burayu. Maka kalaulah sampai tak bagunona, ilia santai mudiak bermainlah kadang bagendong jiwo iduit begantuang karanggae, malulah awak bakihanau kurang lapulo dari sampia. Inok manuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah mulai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasa tumbuh di baluka ruman saujuit kacang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit berkilet kunyang ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Maka selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. De inyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba orang pulo tapaso melilik batang bagantuang karantiang kayu.
Banyak kacang pekaro kacang miang paliang menggata. Gata dek miang bio-bio ta seso sabatang tubuh jantuang laminta gawi pulo. Ba'a bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan antah ke urang namarasai. Sumpah kutuak caci makian upek caraco cerik bungkang dibanci selemu hidup. Jangankan ke mendakei, mendanganamu sajola jajok kok kunun mabiak kapamenan. Joapi memunahkan nyona, tunggu ada kikih dilantiangkan baitu doso kecang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio, sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun. Jauhkan lakunan itu nak buliah selama hidup awak. Cuba wang bayangkan. Ulah di asuang jepit tanah gunjang kian kincah kemari bisa mararak kasih sayang orang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo. Taga adek bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantua ditimponyo, direktur masuk penjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau endong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cendo jujur, muluit manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulau penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menako hati orang. Kadang-kadang bentuk ulama, hadisnya balapi-lapi ayatnya bak eyelia iko dalia iko maana. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong nanyato inyo menyerak miang cundang kawaji nanyo lagi. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang letagagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio. Ko anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamai miang nyo batebaran pada nang juo nang kagata. Kalau ketangguan-tangguan masuk sekadar berdebat menumpala eloklah menyisiah saja. Sebab dialih makan jarumnya rumi mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjiang selain dandam parang batin batenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun urang. Jam gadang di Bukit Tinggi terletak di pasateh tukang pelindih daulunya. Haluih karajo orang kini mengarang bungo jo karateh dek umbang basasok jo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguak bungo disasok barau-barau. Ulah perangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tunakkan luang. Jago diri yang kene miang. Apulai menjadi miang samo tak elok keduanya. Adapun paku ataupun pakis termasuk banso suku rumput. Sajak dulu di ranah Minang paku takato jadi sayua sampai kini musawa jua. Malah hendak saja di kampung awak. Lapeh ke Jawa ke Mangkasar, ke Ambon ke Kalimantan sampai Brunei Darussalam populer ketupek boleh paku lontong padang namanya sinan. Dan paling lama dicampur jariang, serak-serakkan udang bariang asamnya asam belimbiang bungo sambuang konconya kana. Kok nak tahu jelamak paku nak cuba diulang mangeilah masiak mangkonya sero. Tapi ada saketek nama ibu. Menurut pituahan kudotor, paku indak mengandung gizi senasib pulau dicuba dak menganyang indak vitamin. Biarlah, kebah pulau. Nanya tu itulah budaya wak gulai pusaku Minangkabau. Semenjak alun barawalun masulawi secampak jalo merapi segadang talui tiap paku cubadak alah juga. Hidup paku di cubadak, maju terus pantang mundur. Kita tinggalkan soal vitamina. Ditalaah sifat-sifatnya tuan dia jadi guru. Dari pengalaman ilmu paku ada bana yang ditiru. Yaitu perjuangan menantang hidup. Struggle for life kata si bule. Yakin, gigih, percaya diri, tapi jujur. Itu nampak kita contoh. Coba dia ang pandangi.
Indak saja di tanah lambu, di tanah napa ini hidup disalib batu jadi juo. Malah indak pun di atas bumi, di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur, sampai ke pucuk-pucuk atok paku ketatap hidup mewah. Sungguh menjadi penggembara, inggoknya indak menyeso, makannya mencari surang, pantang menggaduh orang lain bak cando limau di bindalu. Mendiri, itu nan patut ke ditiru, suri tuladan ke dipakai. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang. Inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan yang sabik pagi cako dilanyau kabau atau diimpuk kayu mati sehingga punah tinggal tunggu. Besok pagi tunih tercogok sapakan larimbun pulau. Paneh batahun tak membaa, diparun alun kehabis entah ke urek dan tercabut. Tapi selagi rumpun tak binasuk nan paku berpantang mati. Sedangkan makhluk tumbuhan tu nak, indak baraka, indak barasu, indak pulau punya napasu lagi gigih mencari duit. Mana kalian kok menganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah lihat. Taganda di perantauan, tertumbuh usaha galeh kondoh poroh pulang ke kampung. Pangacut. Kok berdagang rasu tak mungkin pokok tandeh kadai lalape. Carilah matu lokak lain bak kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ke tukang dak lanteh cuba mengantau sandek juo kau mojek. Sainda-idaknya jadi cingkariak menguli menjawab upah. Pendeknya usaha. Tidak satu jalan ke Roma kata orang Sinan. Ngan kau usah, kalau bersepi dua jari magin menjual ganja menempe jetan tegirang, adai melarang undang melagah isuak bersinggam di narako. Kolai balik ke kampung bersawah membuka ladang berparak karena ayam syukur bana turun ke tani. Hai ko indah. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo na sungguh di palantah. Tengah hari dilapau jo domino balapi-lapi gurau jo kincah nan utamo. Sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggan tak cukui. Pamaleh. Kanker jitumur dalam hidup nak panyagan pembarek tandan pamalu lambek berkisah. Pantang cilako kami dulu bagayuk ke orang tua babaliak makan ke pusako. Apalagi merengek-rengek. Pacar denlah kadang jo kawin kembak aku dan ayah. Itu haram bagi anak inang. Baitu pun taradok pelajar mahasiswa nan pacah mental pengaluh panjang patui baraja dari patu. Mantang-mantang anak kuliah gensi bana turun ke pasar namuah menjadi kutu rumah. Penganggur intelek baso kerennya. Rumus yang dipakainya, tujuan sekolah jadi pegawai. Cari karajo ilmu dia masuk kantua keluar kantua lamar kian mohon kamari sehinggalah tipih tepat sepatu tabuk sarawatan tani gua bertarimu keindak jo. Tidak ada omongan atau tunggu saja panggilan, baik itu jawab personalia. Maka dek bosan gilo menanti umur semakin gaek jo, kesudahannya baputih hasu tiba depresi frustasi pemanuang penggalak surang. Dicarak lai kaliang baygon babuyah muncul dalam kamar cengeng. Maka dari itu nak karanuanglah SMA dan insyaallah tanago ayah kue juo talaki menyambuang ke fakultas. Kini-kini ayah pasankan. Nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda. Jangan pasang jarik samato jadi pegawai di kentokan tua. Karena pitih tiuk menggari sogok menyogok lebih asuh. Atau dek sabab karena lain indak menabuak cito-cito, maka bukalah usaha surang berwira swasta baso kalian. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kok indak di kantuan dak kamakan berdasi juan daknya. Mesti sanggup mendiri, berdikari. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya hidup menunggu semua awak jolawah-lawah sipek pasif tumah namanya. Sedangkan hawa harus agresif, progresif, dan dinamis. Baik itu karakter orang Minang watak pusako dari dulu, kini kalian mewarisi. Adapun menjadi pantang dihindari, laku parani dak bendalu sifat cilako di bawahnya.
Takalo bamulo inggo menempe di kulit dahan duduk di ujung-ujung rantiang. Elok labaso batang limau urang bataduah di bawah naik dijamu dibari makan temalam dia gihalapia. Dek lamu lambat menompang mulai berpucuk saledau. Kian hari bertambah rimbun urek menjala-jala juo kini melilit mengulampai. Akia kato sudahan kalam. Nyobaran tiang badan rampak, badaun bebungo kambang batang gampa urek mencakam. Kalahlah nanasa dan tibo. Kini limau tinggal junamu ujudnya nyato labin lalu sumpah bagumam batangguangkan. Jauhkan sipek nan itu nak gadang ladoso mudaratnya. Tahu-tahu hidup menompang, awak buliah urang tak rugi. Usah kalamak diawak surang cadiak buruak tumah namonyo licik kata orang subarang. Dia di hati bahkan dak jantuang dan ba ulando minta tanah. Buruak laku jait parangai akaci luah busuk panganannya tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahasa populer Minangkabau, lama diawak ketujuh di orang. Kok raso di bawah naik, pareso di bawah turun, itulah timbangan orang babudi. Santano budi nalah pupuih nak alam sampai langkah tetumbuak sulit petenggang bakalaka badan disisiah kurang banyak. Dangalah pantun orang dulu. Dek ribuit rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau iduit ndak babudi duduk tagak kumari cangguang. Babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi. Dek elok orang tak ingin dek basuh orang nanggari. Kau tumbuh belok samang. Tenggang ngamanah kebinaso. Pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi. Caliakan basuh budibaya. Ijan semanteng urang lah picayo awak kuli di sangkotoke. Ba'a kala tiap ujung jari yang latadah dari cangkiah. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung urang. Bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan bariak menyanguk indak mengaruahi. Turutkan nadai carosinan isi cupaknya nan tatagak tiru ragian nan takambang. Kok bakato di bawah-bawah. Usah pengih je penggisia kecek mai kue tiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari cincin nameh beparagokan. Urang lah mati ndak makan rimah disapu kailaman pantangkan bana tulakan uang. Membunyikan TV jo radio, usah sehabis-habis putah. Tenggang subalah menyubalah. Mungkin anaknya baru lalu tagaduah urang sedang damam pikiran sama-sama ibu. Semantang awak naik onda karena lah urang jalan kaki. Karena potong indak membawa anak nan bedo kabut di belakang bunyi knalpotnya namanya so. Kesimpulannya, walau bindalu nan tatuduah ambil ibarat jai tibar, usah menaria teh bangkai ayah tak suko tentang itu. Onak kanduang badan de ayah. La panjang ayah batu tua bajelo kisah tafsiran mengaji rasio alam. Tapi ba'awa kata bamulai, ayah bukalah cedek pandai, butuh di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si butuh dapat gajah, nan karesek baru ikuannya adalah tubuh sabatangnya. Kok lain namuah membaca nak menyimak memperhatikan. Di alam kulit yang gitu nangko batabua suri tuladan banyaklah contoh jo ibarat. Jo kearifan bisa disawak, paham di batin menampuangkan sinan basuh luba ilmu ayajanya saya nalandai tampek barananga kabudi. Dek sabab karena itu, rajin-rajin anak baguru, melihat bayangan tasirek, cubalah jawab takut-taki kiyah isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarat Tuhan banana menyuruhkan. Batanya Allah ya firmannya. Apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta dan lain sebagainya? Malah tanya beruntun dari Tuhan kepada kita manusia. Afala tubsirun? Afala ta'qilun? Afala ta'lamun? Afala tatafakkarun ya ulil albab? Setiap tanya bahkan tak jawab nak kunulah pulau tanya Allah. Hampir saja mayah bersurah. Kini dihimpun ciek-ciek diambil pati santannya.
Dari sepanjang tutua tadi tiga saja isi pedoman, yaitu hubungan diri sama diri, hubungan diri dengan manusia, dan hubungan diri dengan Allah. Mari disebut satu-satu. Adapun hubungan diri jo diri indaklah lain mengkasuinya membantu watak jo karakter. Dalam mencari kepribadian adalah 5 rasionya nak. Nan pertama tujuan hidup, motivasi jo nawa itu. Dari mana datangnya awak? Sadang di mana kita kini ke mana arah ke dituju? Bertanya kita ke diri, untuk apa awak angko hidup? Kamanga datang ke dunia ku? Ko indak tahu jawabannya, Tuhan menolong menjawabkan. Wa ma akhlaqtu jinni wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepadaku saja. Untuk itu Rasulullah pun bertitah, hiduplah sesuka hati, tapi ingat selama hidup mesti kemati. Karajokan apunan taraga, tapi ingat setiap karajo akan ditanya. Cintoilah apunan di hati, tapi ingat setiap pertemuan ada perpisahan. Itu yang pertama. Yang kedua, berpendirian taguh, berprinsip nan jaleh istiqamah yakin ke diri. Arek-arek kalau bapaci, taguh-taguh bakeh ketaga. Usah bak ganggam-ganggam baru rasu kahangit dilapehkan. Kalaulah tagak nan bana, ijan ragu menentang bandiang. Nyampang nan hak dirabut rampeh martabat bilanya orang, pantangkan mundur setapak iwang haram bumi bakeh halari. Syahid membela kebenaran, dayuh mengalah dengan salah. Yang ketiga, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ada zat yang paling adil. Itulah inyo kalbu kata orang sia, nurani kecik ram pandai, rasu pareso janyo ada. Musuhnya ialah nafsu, sedangkan akal kumari maswa. Maka setiap kakuk kadiawai tanyalah dulu nan di dalam laiko izin hati nurani. Biasanya pikir sekali mananglah nafsu, akal mendorong yausau badan membantu jokarajo. Tapi bawalah meranguang dalam-dalam, 2-3 ulang berpikir, kalbu nan suci akan manang. Percayalah. Kompasnya tidak jauh-jauh, yaitu hukum cacak jangik. Piciaklah diri awak dulu, sakit di awak, sakit di orang. Nah, nang kampe dinamis, ligat kata orang Medan, lasak kata orang Minang. Usah layu pendingin darah, talampau banyak agak-agak suku menanti gara Allah. Kalau cameh juga manglada ulu ragu jo bimbang tekik kanai alamat karajo tak menjadi. Tapi kalau habis tenggang jo kalaka, nani julua ndak jorareh, nani japut ndak kunjung tibo, baru tawakal pada Allah takdir tumah lamonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baik itu kata ahli fikir. Dan terakhir yang kelima, yaitu bersifat sabajurilah. Nenayah mengkasui dengan sabar bukan membatu muka tembok. Karena lampang pipi dan suak diagiahkan pulau pipi kidah, bukan baik itu. Tapi indak cameh waktu susah, indak takabua dinalai. Hindakan tamak jelobo, padokan apa nanado syukuri barian Allah. Dan menjadi sifat dari nafsu adalah selalu merasa kurang. Tansanu merapi jadi perak, singgalang jadi suasunya minta, tanikek jadi ameh, gunung sago menjadi intan. Baik itu kandak dan napasu. Untuk itu, ada rem yang paling pakam, yaitu sifat qanaah. Artinya sifat qanaah memanfaatkan dan merasa cukup dengan apa yang diperoleh. Keurang baparabola diawak tipi hitam putih, usah menonton kesubalah. Tapi nikmatilah nanawak punya, karena itu baru nanado. Dek ranggai nan tidak mampu, merasa banggalah tamat SMA gunakan ilmu nan didapat. Itulah inyo sifat qanaah. Baapulah hubungan diri di manusia. Dek kita makhluk sosial dan hidup sanda-sanda, maka pailoklah hubungan di masyarakat. Baalah kecadi awak, baralah ke banyak pitih. Kita para dulu manusia, seindah-indahnya pajasirah baru kalaya.
Kalau waang mengecek surang galak-galak indak bakawan, ayah hantarkan kepada gaduit tandonya utak nalakanai. Ketahuilah nak, sahino ini duit kalau awak di sisi hurang, ilia lalu mudia tak singgah ke tengah tarapuang-apuang ke tapi terpenda-penda. Banyak pintu cara bagawa kuncinya hanya sebuah, yaitu hormati orang lain. Sekali orang dimuliakan balipek gando kabalehnya, cie jari menunjuk tigunan untuk awak. Ada 5 cara mesti dipakai. Manolah cara nan 5? Pertama, penyapu. Kedua, pemuji. Ketiga, penolong. Kehampek, pemaaf. Dan kelima, penyuko. Tagua sapo 5 basuo ibarat asahan silaturahim batin tajam budi berkilat. Paramah baso ke-7 mulut manih kucing dan murah sopan santun dilabiahkan. Nan elok na rancak bana awak dulu mulai menyapu nan bansai sapo dahulu pilih-pilih menyapu gadis. Tanyo bertanyo kesihatan tentang hobi tentang usaha tentang dunsanak pemilihnya. Ko anak tinggal di kampung sapu setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggait di papak patuik bama imbawa mak bayinya atau bangku kenang ketek bayi itu pulau. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Paliang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepala basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji dikagumi diumbuak sanjung-sanjung bertarih tarangnya dan sagan. Siapapun ingin panjang umur tapi takut menjadi tua. Maka sananglah benar di hatinya dikatakan beliau awet muda umur gaib kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah nak disayanginya. Anaknya nan kami lincah galehnya nan tagak tali. Tapi ijan dipuji bininya rancak balapik dan judi duangang. Agak-agak manjong orang nak usah melimbak balabiahkan overdosis ibarat ubek. Bisa melonjak anak baji babaliak awah penabangan nak tuah dapet cilako. Sesudah itu suku menolong. Malang mujua sakit jasanang indak kalapeh cari tangga kini orang misuak ku awak. Bakatu buyah muka. Jangan tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah kalau Anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh. Kok sanang jalan menjalang, kok sakit silau menyilau, kok mati jangwak-menjangwak. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago. Seindak-indaknya tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak lebihlah gadang manfaatnya dari sakancah nasi di angkanyang. Dan ketujuh dari Rasulullah, pemaaf indak pandandam. Sampili memberi maaf pemahaju kerilahan, itulah orang rendah budi. Membayang keparomannya, muko karuah kaniang bakarut ati kasih bantuannya sangalah pupuh nur hidayah. Sedangkan ada melainnya khilaf terlampau pantang makan hudi, Tuhan memberi keampunan. Konolah puluh kita makhluk. Menurut gadik biasanya nak, apabila orang pabaso tandu cekeh, apabila pencimburuan tandunya jahit, orang pesumpah tandu ciluah pandandam tandu takabua setan besarang di hatinya. Awak berasiah tak berdosa, orang salah kasadonya, namuh bertahun tak menyapu jurun sanak bakar rotan. Baparingit Nabi ju hadisnya. 2 nan kadinge 20 kadilupakan. Nan kadinge salah awak ke orang lain, jasa orang ke diri awak. Dan nan kadilupakan jasa awak ke orang lain, salah orang ke diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak cabik-cabik silaturahim cahaya ukhuwah Islamiyah sinan keturun murka Allah. Kini nan kadinge. Dan kalimu yaitu panyuko berasi hati. Kok orang mendapat rahmat, satu bersyukur bergembira. Nyampang kok bala menimpunya prihatinlah di nasib kawan. Usah sabaliaknya nak. Menampak kawan berasaki awaklah masam kurang bunyi. Hati pun paneh manggalagak mencaliak kadai orang kayun di awak susui jua bali. Hayang batino na batalu ay kuanyo padiah dahulu jauhkan sipai na itu nak. Baik itu pun usah pematahkan kecil orang.
Suko maudi merandahkan menunggu utang dinarani memasang titi berakuat. Indak saide sependape balain tapek ketagakan itu biasa dalam rape. Tapi agak-agak kalau berdebat. Iyo kan diurang nanti sampai lalu kan diawak jodalianyo indak wakasan sabuang parang. Menyubarang biaya dareh adalah benar rasionyo. Ambil ancang agak kaulu turikkan miliran ayah. Menyerongan sua kemudi maleriang geser haluan duduk sampai di Subarang. Usah disonsong ngaruh sungai, karam diliang diputanyo hanyut ke indak pemuaro. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan indak karasan salamonyo. Picayalah. Adapun hubungan timba balik antara makhluk dengan Khalik ibarat ikan dengan ayah. Kok nyampang ikan terpisah cara talanti yang dari ayah alamai hidup kesansaro tak kama menggapai lagi. Tapi sebaliknya lah, ayah indak mengandung ikan haram ke inyo kata gamang semiang alun kata cameh. Baikulah pula dengan Tuhan. Walau manusia kapiasadonyo langi engka bumi durako, indak kesumbiang martabatnya zat Allah tetap mulia. Dek sabab karena itulah, ijan menjauh dari Allah, hubungkan diri junan satu. Salamu jantung badannya selagi yang turunannya Tuhan menambah dilengahkan. Kalau diri sudah menyatu dakik dan tidak bantaro jauh dan tidak bajaraan sinan hidayah keturunnya. Sehamba-hamba tabuna 5 kali dalam sehari tamui Tuhan jutalipun mengecek lansuang semusurang. Mintalah apa ke diminta, kadukan nasib para sayang, tangih joratuk kabapujuk tagamang lai kabajawe rahman jorahim salamonyo. Adapun kuang nak tahu, setantang nomor teleponnya hanya sebanyak 5 angko, yaitu 2 ampe 3 2 rakaat salat subuh, ampe rakaat waktu 2 ampe 10 dimasuk asa, 3 rakaat 5 gari ditambah ampe salat isya. Artinya sumbayang nak, sumbayang usah ditinggalkan. Menurut sifat dijanjinya, Allah itu maha pengampun, murah maaf, maha jadandam. Tapi aduh 2 yang tak berampun nak. Pertama murtad, kedua syirik. Nan dibungkasui dengan murtad, nyato-nyato memutih tali maurak buhua gagang iman, kato jubuek memulakang katia sirah uranamokan. Sawajah tentang pada syirik, dalam nanio baindakan hati naragu-ragu bimbang, dilai-lai mangguak di dalam batin menggeliang, tauhid saparu sudah mencari Tuhan selain Allah. Ko itu sipai nambah pakai berang Allah sampai ke gunjai tunggu jahanam hari suat. Jangankan pada Tuhan Allah, manusia pun lai penewerang. Ko ati bini ialah manulak, tubuhnya lah membulakang, tandonya indak niawak, caraikan istri sinanjuo. Atau di dalam minyoba suami mencari pulau laki lain, wajib ditalak salamonyo. Memakai istri nambah itu, dayuh hukumnya dalam syarat tacacek bana di nagari layu telingo kecek urang. Maka kini ayah ingatkan, hati-hati menjaga iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usah lecata. Kok boleh indak papasagi, picaknya indak basudi, unciang pun indak bajipang. Walau ba'alah badai mahampeh, lawik gilo tupan mengamuak, kemudi usah dilapehkan. Hanya Allah tampik paling duang nak. Bukan dukun, bukalah datu, bukan topulo tukang tanuang atau meminta bakeh kuburan, kok kunun kasetan jubilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah kita menyembah, kepadanya pula minta tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruh ayah. Kok nasihat kolah namanya, kok pituah kang katokan nanyato tangki anak letahan sua lain nari ayah lansaikan. Apaan kini? Karena hari lalari malam badan latiah mato takan tua kita baganjua lalu dulu. InsyaAllah biswak kok laidu ijuo disambuang rundiang ditamaikan surah sekitu lada ulu. Sekian saja.